Et bonjour à tous et à toutes, c'est Rex. Aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo et aujourd'hui on se retrouve pas pour n'importe laquelle, on se retrouve pour l'épisode 12. Ouais, parce que je me suis gouré, j'avais dit 10 alors que c'était 11 et du coup là c'est l'épisode 12 des yeux de cristal. Donc tout de suite, pardon, ce qu'on va faire c'est qu'on va changer la vue. On va jouer avec cette vue. Attendez, ce sera pas la normale celle-là. Ouais, c'est bien la normale. Donc on va peut-être rechanger. Hein. Donc, c'est quoi ça? What? C'est quoi ça? Non mais attendez, c'est quoi ça? Non mais vous avez entendu ou pas? Putain, non mais attendez, je suis en train de flipper, c'est un jeu quoi, c'est la première fois que j'ai entendu. C'est la première fois que j'entends ça? C'est quoi ça? Ah, ce serait pas une ce serait pas une sorcière? Putain. Me dites pas que je vais me mettre à flipper sur un Minecraft quoi. Bon bref. Putain, il y a une grotte là-haut en fait. Putain, c'était quoi ça? Putain, c'était... ça me... je suis tendu. Alors, du coup, vous voyez, là, la vue, ça va. Ça change pas trop, mais ça change un peu, mais ça fait pas grand chose. Non, ça fait un peu mal aux yeux, par contre. Je sais pas vous, mais moi, ça me fait un peu mal aux yeux, là. Bon, bah, tant pis, on va rester 15 minutes comme ça. De toute façon, c'est 15 minutes, ça va. Pas comme si on tournait pendant une heure. Euh... Ah non, là, par contre, là, vous pourrez me dire que je fais ma flippette et tout, mais là, ce petit cri là, ça m'a foutu un peu mal. Ah, je me sens pas tranquille, là. J'ai trop peur qu'en fait, il y a un truc bizarre qui m'attaque. Ah, putain. Ah, la vue du jeu, je vous jure, elle me fait pleurer. Ah, putain, c'est perturbant. Ah, en fait, je sais, en fait, vu que c'est un effet 3D, je sais pas si, putain. Ah, je sais pas si je sais pas si vous avez déjà essayé de regarder un film en 3D, mais sans vos lunettes. Vous savez, ça vous fait pleurer parce que votre œil, il comprend pas, il y a trois trucs à regarder en même temps. Du coup, il capte pas. Bah là, c'est la même chose. Ah, putain. Ah, putain, je pleure. Ah, la vache. Euh, Là, il y a de l'eau. Ouais, c'est bien ce que je pensais, il y a de l'eau. Ouais, mais à part le fait que je pleure, pour de vrai, il m'a vraiment foutu mal ce putain de bruit là. Ah, j'ai horreur de ça. Ah, quand je connais pas, j'ai horreur de ça et je suis chiant, je vous le dis. Imagine, j'ai tombé nez à nez sur un truc hyper fort, un truc comme ça. Pourtant, c'est pas, vous savez, en plus c'est la point 8 à point 9, donc logiquement, je connais à peu près tous les monstres. Et logiquement, il n'y a pas de... Parce qu'après, j'ai déjà prévu avec Gildas de faire une vidéo sur les trucs les plus hauts. Enfin, on a point... Là, du coup, ça sera peut-être potentiellement sur un point... À point... À point 15 voire à point 16 qui arrivera d'ici quelques mois. Mais du coup, ce sera pas maintenant non plus, hein, parce qu'on a trop de séries à faire en même temps. Mais ce que je veux dire, c'est que logiquement, là, je connais tous les monstres. Il n'y a pas des monstres que je connais pas qui feraient un bruit bizarre comme ça. Putain. Il y a peut-être un monstre dans ma chambre. Ouais, il faut que j'arrête de psychoter. Peut-être que c'était, je sais pas, ouais, je sais pas ce que c'est en vrai, mais peut-être que c'est dans ma tête, hein, je m'imagine peut-être des trucs. Après tout, si je dis ça et que j'entends qu'il y a la même chose dans la vidéo, là, bon, je vais légèrement morfler. Oh putain, putain, m'a fait peur cette conne. Putain, crève. Euh... Putain, je vous jure elle m'a fait trop peur cette putain de... Ah, c'est bien un creeper, c'est bien ce que je me disais. De toute façon, là, j'ai bientôt remonté, j'ai plus de quoi faire des torches. Je vais devoir bientôt remonter. Puis, de toute façon, j'ai plus, presque plus, ah non, j'ai une pioche en diamant. Et de toute façon, j'ai presque plus, voilà. C'est bien m'avoir dit ça.
tac, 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 tac. Euh, En vrai, j'ai vraiment pas envie de mourir avec un truc que je connais pas. Ça va me saouler. En plus de ça, je vais pas vouloir aller en grotte durant 3-4 épisodes. Je vais être traumatisé. Putain, mais c'est quoi ça? C'est genre ça caverne d'Alibaba ce truc là ou quoi? Tac, tac. Alors, par contre, vous voyez, au début ça me faisait pleurer. Mais maintenant là, l'effet 3D ça va. Ça me fait plus grand chose aux yeux. Par contre, j'ai un peu mal aux yeux. Donc finalement, le fait que ce soit distance, ça me fait plus rien aux yeux. J'ai peut-être rien dit, mais ah oui, ça me fait un peu mal aux yeux. C'est pas. Bon, bah, j'aimerais bien que ça me déclenche pas une migraine orthasmique. Parce que je pense que vous connaissez sûrement pas, mais je suis dans les assez nombreux. Oh putain, casse-toi, casse-toi. Putain. Je suis dans les personnes qui existent qui peuvent avoir une migraine orthasmique. Du coup, pour ceux qui connaissent pas, c'est un peu compliqué de vous expliquer, mais en gros, si vous avez mal au-dessus de l'œil. Voilà. Et feu au-dessus des yeux. Moi, c'est qu'un seul œil qui me le fait. Et heureusement, parce que déjà avec un seul œil, je suis en train de morfler ma race. J'imagine même pas avec plus. Attendez, parce que là, je suis arrivé de par là, d'accord? Ok. Donc, on va en haut, on continue en bas tant qu'on peut. Attends, non, mais c'est pas vrai, il y en a encore là. Bon, ça, c'est un petit trou à la con. Hop là, voilà. Euh... Oula. Ouais, donc. Attendez, je vais reboucher ça. Ah putain, elle est là, l'araignée. La sorcière. Ouais, il y a du de l'or. Bon, tant pis, on va aller là. De toute façon, il y a de l'or ici aussi. Putain. J'aime pas les araignées. Après, je sais, c'est facile à les tuer, quoi. Voilà, c'est facile, il faut juste les rocher, donc c'est relativement facile, mais j'aime pas quand même. Là, euh, du coup, en fait, ouais, globalement, ça sert à rien dans ça non plus. Oui, je vais faire ça, je pense que je vais souvent boucher les endroits où je suis allé voir et qui me servent plus à rien. C'est bon, voilà, là. Ça, du coup, je rebouche. Ça, je rebouche. Ah, mais je peux faire ça jusqu'à la fin de l'épisode. J'ai pas avancé, j'ai tranquille. Ouais, du coup, ça c'était quoi déjà? Ah ouais, il y avait du. Ok, j'avais pas vu ça. Ouais, c'était rien. Ouais, j'ai cru voir un truc important. Putain, j'ai horreur de ces bruits-là. Putain, oui, c'est vrai, il y a en haut aussi. Alors, désolé, hein, ça va pas être très intéressant. Mais cette pratique. Ouais. Ah, il y a une.
suis venu ici en fait. Mais j'ai pas tout vu. Ok. Alors attendez. Ce sera la première endroit où je devrais aller. Je devrais pas aller là, je devrais aller là-haut. Ok. Je vais prendre mon épée quand même. Ok. D'accord. Donc je vois. Ok. En fait, en passant par là, ça ira plus vite. Donc à la limite, ce que je vais faire, j'ai torché là. Au fait, je viendrai être là en fait. Du coup, ouais, je vais faire ça comme ça. Du coup, en fait, je vais fermer là, déjà, pour commencer. Et là, je vais pas pouvoir. Ouais, mais je vais pouvoir juste casser de la pierre. Tac, tac, mais non, mais putain, c'est pas vrai. Non plus, j'ai pas visité cet endroit. Putain, j'en ai marre des grottes là. Bref, du coup, j'ai rebouché tout là, du coup. Voilà. Je vais reprendre un peu de stone. Ouais. Ouais, alors bon, ça me saoulait pour passer. Ouais, de toute façon, c'est bientôt l'heure d'arrêter l'épisode. Putain, je viens de remarquer que... Alors attendez, déjà, je vais arrêter cette source d'eau parce qu'elle commence à me saouler. De toute façon, là, j'ai bientôt remonté, quoi. J'aurais plus de quoi faire... Ouais. Donc, on va récupérer ça. On va récupérer ça, ça, ça. Enfin, c'est pas vraiment intéressant, mais voilà. Voilà. Donc, voilà. En fait, ouais, ça servait à rien, quoi. Merde. Hop là. Ouais, non, ça servait à rien. Mais je vais essayer de remonter. Et mais on fera peut-être les grottes un peu plus tard. Là, c'est vrai que j'ai bien avancé comme au niveau des grottes. Ou pas, j'ai rien dit peut-être. En vrai, je pense que je vais faire ça aussi, c'est genre tour bouché, machin et tout, pour que ce soit bien droit, bien correct. Parce que j'aime bien faire ça avec mes grottes. C'est con, et ça sert à rien, mais j'aime bien. Ouais, du coup, ça servira à rien que je revienne là. Ouais, parce que du coup, ça aurait servi à rien, tout simplement. Euh, ouais, j'ai l'impression d'avoir entendu une sorte de chat. Mais je crois pas que c'était chez moi, et je vais pas y prêter attention, clairement. Ah bah c'est bientôt, bah c'est l'heure de s'arrêter, mais on va s'arrêter là. Hop là, hop là, hop là, hop là. Donc j'espère que cette vidéo vous a plu. Ça vous a plu pouce vert, ça vous a pas plu pouce rouge, mais j'espère vraiment qu'elle vous aura plu. Et je vous dis à plus tard. Ah, Epic Fail, allez à plus tard.